Hola, saluda. Hola. El día de hoy nos toca abrir a Edwina del mundo de los cómics. ¿Qué te parece si yo quito el zipper y tú quitas estos? Bueno, Déjame primero quitar el zipper. Que esta vez sí lo vamos a ver y al final vamos a ver lo que traía bien esta Starly, porque el video pasado no quedó muy bien porque pues lo guardé para que se viera con mi abuelita. Como ven, estoy batallando porque siempre le ponen como un comprobante de garantía y se lo ponen cerca del zipper. Ya lo estoy abriendo. Ay, siempre hay un problema con eso. Mira, es lo que pasa muy chiquito. Aquí está. Aquí está la pulsera para los que no la vieron el otro día, porque lo hice muy rápido y no sé. Ahora quitarle esta parte. ¿cómo se quita? Mira, empiezas desde la parte chiquita A aquí. ver. ¿Sí? Ahora Max me invitó a participar en su video. Siempre soy espectadora nada más, pero ahora me invitó. Déjenme ir por un cúter porque se me hace que vamos a necesitar. Se me hace que sí, porque sí se batalla en algunas partes. Y creo que ella fue una de las que más me gustó junto conmigo. Ahora se te olvidó quitarle. Ah, no tiene. Este no tiene, por alguna extraña. Aquí está. La foto de esta. Ahora le quitaremos, pasaremos a quitarle acá porque tiene cinta. Del otro lado. Ah, mira, ya de pasada ya se quitó. Ahora. ¡Tan! Enseña primero esta. Ya la había enseñado, señor. Miren, aquí está. Es casi lo mismo que Viola. Porque del mundo de los cómics ellas son el mundo. Bueno, vamos a empezar. Aquí dice Open How. ¿Tú quieres quitar el amuleto? Open here. ¿Quieres quitar el amuleto? Sí. Bueno, quita el amuleto. Ahorita lo enseño. Se me hace que hay de diferente color porque en este el amuleto en Starling está un poco de color bajito y en el amuleto de Fiona estaba un color fuerte. Aquí está, porque también este es de color fuerte. Ahora pasaremos a estirarle así. ¿Cómo me chocan? Un poco. Vamos a abrirla. Como que ella no está invitada a abrir esta cajita. Ay, gracias. Que A sí. ver, Órala. qué bonita se ve. ¿Cómo se abre? Mira, le haces así Ah, ok. y luego Oh, lo mismo. ¡Mira! qué Voy a guardar linda. esas bolsas porque son como doradas. Parece como si fueran. Sí, mira, estas son diferentes a las que habían salido en otras series o en otras figuras. Creo que siempre Edwina Esta siempre es le- dorada Parece como si fuera especial. y viene también La carpetita de la serie 2 que ya la vimos con Fiona. Ahora, esta sí la quiero guardar porque es dorada y se ve bien chida. ¿Y se ve, señores? Sí. ¡Ah, aquí está el gato! Uy, Enseña el gato con alas. en la anterior, ¿qué animal venía? En la anterior venía un suricato. Una suricata y con Fiona, Tenía un pandita. un panda. Tenemos por aquí. Mm. Enseña las alitas del Tiene unas alas pintadas. mm, Todos son como tipo super gatos, super perro. pandas. También aquí Mira, en aquí esta está en el la pasado. pulsera, como una de estas. Este tenía una capita. Tienen sí, esas cositas que. Miren, aquí está. Y vienen los dos cosillas densas, pero su decoración es como un tenis. No. ¡Uy, de veras! Bueno, A ver, lo voy poniendo mientras tú abres ese. miren. Ahora pasaremos a... ¿Se ve en la cámara? Sí. Vamos a abrir el libro. Ah, no, sí, no es un libro. Mientras, Como un libro. mientras ella abre eso, yo voy a abrir esta. Yo no puedo meter esto, ¿me creerás? ¿Es así? Hazle, chicos, sí. Ay, ay. Mi ojo, es que está pasando mucha tierra. Ah, ya estoy viendo las estampas, ya estoy viendo las estampas yo.
Ahí está. Más desde lejos. Ya estoy viendo yo las estampas. Ya más o menos. Aquí están. ¡Ay, no! Estas las estampas, las blancas. Y aquí no vino la tarjeta. La pondremos de este lado. Empezó a hacer viento. Ay, siempre lo hacemos cuando hace viento, ¿verdad? Siempre se lo Se acaba de soltar el aire. Lo siento, ahí sí, ¿lo notan? Ahí está. ¿Lo pongo? Sí, por favor. Ahora tengo 3, una... Se adapta con el tiempo, ¿eh? Esta está ahorita muy dura, pero ya se adapta. Según yo, miren, aquí está. Miren, trae como una cosa para pintar. Trae 2. Mira, mira, ¿ya viste? Trae como aerosoles para pintar. Trae siempre, como les dije que tenía uno de estos cada una. Vamos a hacerle así para corroborar que no se nos vaya. ¿Te guardo estas? Claro, sí. Son doradas y parecen medio especiales. Ahora vamos a dejar esta, vamos a abrir esta. Enséñalo acá cuando lo estés abriendo porque no lo ven. Es que hazlo para acá. Aquí tienes, abre esto. Y esto no es lo más. ¿Yo lo puedo abrir? Sí, ábrelo tú. Nunca he abierto uno de estos. Ahí sí se va un poco negro, ahí discúlpenos, pero no creo que se vea. ¿Qué habrá aquí? Se me hace que ya sé qué es. Ay, es el plumón. El plumón mágico. Se me hace que le falta. Sí, hay esta otra cosita. Para que lo agarren. Ya no hay nada. Ahora, al otro lado. Esto sí me permiten, pues voy a... Enséñalas acá porque no te están viendo dónde los estás sacando. Trae como un lugar secreto para abrirlo. Vamos a cerrarlo por mientras. Vamos a abrirlo por aquí. Vamos a abrirlo. Mira, la bolsa es como una bolsa para hacer deporte. Disculpen, ahorita está viniendo un tráiler acá. Es que estamos en la cochera. Aquí está. Y aquí todo el mundo pasa. Aquí está la bolsita deportiva. Vean su falda. Ahí está su falda. ¿Qué es esto? Esto es lo que es la pesa, que ella es muy deportiva según esto. Vamos a armarlo. Aquí se pone esto así. Yo también del otro lado, si me ven, si se ve, como lo estoy poniendo, y así vas poniéndolo hasta que ya entonces que ella sea deportiva, pues por eso trae una pesa. Aunque es muy grande, no se le vaya a caer, no se nos vaya a morir. Listo, aquí está la pesa. No sé si vaya del otro lado porque no hay ninguna instrucciones. Ya vamos a armar por completo ya su mochila. Ven, Tiene que hablar más fuerte porque Ok, disculpen, ya voy a hablar así porque pausa, ya voy a hablar así porque ahorita hay un montón de está pasando. Voy a ponerle tiempo por mientras. Ya, después de 1.000.000 de horas después, ya por fin, justamente tenía que pasar. Siempre pasa esto con el aire. Te voy a dejar abrir la última cajita porque la limitada. Que quito mi cafecito de aquí. Y ya queda vacía. Ya, vean. Trae el gato, en la otra trae un panda de super pan. Hola, por ahí vamos a ver lo que está sacando. A ver si me acuerdo cómo lo. Dame chance a ver si es. Ay, sí. Ahí están las cartas. Miren, están. Tiene como corazones. Así es. Y el sticker. Vamos a dejarlo por aquí. Y ahí viene, supongo que ahí debe de venir el wow. ¿Quieres que yo lo abra? Sí, ábrelo. Ya lo abre de manera Carson. Miren, aquí está. Y unos people.
está. ¡Ay, qué bonita! Reina. Vamos a ponerle su como extensiones. ¿Sí son extensiones? Cabello, sí. Déjame ponérselas que es un poco difícil. Mientras yo voy levantando estas que se han caído. Es que es un poco difícil ponerle. Aquí está. Creo que sería mejor así. Ay, peña. Como trae traje deportivo. Es como la. Ay, híjole, qué bonita. Ah, es que se le cae. Incluso pensaba que iban a estar más duros que los de Starling, pero no, están más débiles. No sé, pegan muy bien. Pero bueno, ahí está. Y pasaremos ahora mientras mamá. Yo le voy a pegar las pegatinas a los walls. Ay, se le cayó la falda. Ay, no la vean, están mallas, están mallas que tiene. Ella sí sabía que iba a pasar eso. Vamos a ponerle las estampas. Empecemos con la estampa del de cómic. Este de acá. No se las había enseñado, ¿verdad? Que es como el de. Enseña el del cómic de Fiona, el que está cargando ahí es como ese, solamente que ya lo paramos con Ya. ahí está. Dice cool. El de Fiona también tenía uno así que dice súper. Dice super. Voy a ir pegando también esta. Enséñale qué dice. Ay, No dice, este no dice nada, este nomás. Este está en blanco, lo vamos a pegar en él, que les digo que la mayoría de las series plumas lo tienen. ¿Está? Que también lo tenía esta Fiona. Pero no sé si se ve. Ahí está. Aquí está, los vamos a poner así. Y ahora él como vamos a ponerle su. No sé por qué viene si no se caen, pero bueno, más te digo, es que se caen mucho, hay que pegárselas. Voy a ir pegando las estampas del cómic, página 1. Página 1. Enséñale lo que estás haciendo porque no te ves. Lo siento, perdonen, aquí está, pegándolo. No se verá mucho por mientras. Página número 2. No sé si este gato es hombre o es mujer. Esta me viene masculina. El gato que tiene 7 vidas. Sí, los gatos tienen 7 vidas, ¿no? A mi mamá no le gustan los gatos. ¿No te gusta? ¿Por qué no te gustan los gatos mientras voy pegando las estampas? ¿Qué terror les tiene? A mí no me gustan los gatos porque no me gusta cómo se escucha su sonido. Es que no me gustan los gatos, lo siento. Así sí se me hacen bonitos de mentiritas. Pero así. De verdad no me gusta. Y esta sí como que sí tiene muchos gatos. Sí, se me hace raro porque es la única que tiene un animal que se puede llamar normal, porque todas tienen así como Rosalí tiene un flamenco, ella tiene un suricato, ella tiene un panda que está en peligro de extinción, los pandas. Pero bueno, aquí está, ya vieron, ya les pegué la estampita. Ahora vayamos a llenar de agua. ¿Me pasas un vasito de agua? Atrás tienes ¿Dónde? un bote atrás de la planta. Ah, ya sé. Vamos a puedes. aprovechar esa parte de ahí arriba, si se ve. Aprovechar la parte de allá arriba para llenarlo. Vamos a la fuente para que lo llene de agua. Se llena con mucha facilidad, así que no va a ser mucho. Ahí está. Para llenar, miren, ya se llenó. Ahora ¿Listo? listo, ahora nomás le vamos a poner tiempo mientras esta cosa. Ay, de esta cosa se carga, listo. Ya, a comenzar a pintar. Chimuelo, queremos a Chimuelo. Espero que sí se vea.
Si no, ahorita se los acerco porque es muy difícil ir pintando y enseñárselos a ustedes. Este es como uno de pensamiento. Así los tienen los cómics cuando están pensando. Pero lo voy a dejar como medio. Bueno, si se pinta, miren. Espero que se vea en la cámara, pero el cube se vuelve naranja, el fondo azul, le salen estrellas, le sale un arco iris. Y ya nomás le salen esas cosas. Y este que todos tienen. Todos lo tienen uno de estos. Todas las de Comic World. Miren, aquí trae. Ah, justamente para hacer el tenis. Trae como un gato con tenis. Con tenis y miren si le pusieron a las alas. ¿Sí se ve? Es el gato con el tenis y sus alitas. Acá, de este lado. A ver, este te la dejo a ti, revélalo. Es un cómic. Yo te lo voy a acercar. Ponte un poco más a la intro. Se me hace que no se está viendo. Es que se ve muy tenue porque como hace aire. Aquí se ve muy tenue, aquí. Pero es que como hace aire. Es que aquí se está ve muy secando rápido el humo. muy tenue. O sea, aquí se ve muy tenue, pero allá en su casa o en donde lo estén viendo no se verá tan tenue. Es que el aire, como está haciendo mucho, te digo, Está rápido medio seca secando. y por eso no se logra observar. Qué triste. Bueno, pues va a ayudar. Pido rápido. Este es el de Biona de la vez anterior, es un plumón con el que revelamos las cositas. Trae una estrella al final. Trae el gato del. Mira, trae un gatillo. Si no se ve, es el mismo gato que tiene una. Vamos a seguir con su historia del cómic. Miren, aquí se ve que si ustedes no vean, pues yo se lo voy a acercar. Aquí es como, se ve como si el gato estuviera levantando la pesa. Un gato deportivo. Parece que se encontró con el tenis. Con el tenis. Y ahora se me hace que se puso los tenis. Sí, miren, se puso los tenis. Se puso los tenis que son de. Estos tenis son de Edwina. Supongo que no le hará mucha gracia a Edwina que haya agarrado los tenis. Sus tenis, su gato. Y ahora está volando con. No se va a alcanzar a ver mucho, pero ya se está borrando. Está su gato. Si no se ve, ahí discúlpenos, pero está su gato volando con la pesa y los tenis. Y eso fue todo. Vamos a hacerle como buena se veía al final. Y vamos a ponerla cargando las pesas. La feminista. Mi papá acaba de llegar y dijo que era feminista. Como ya ven que allá en la Ciudad de México están destruyendo los edificios con grafitis y todo eso. Ella trae grafitis. Es por malinterpretar, pero también está mal que hagan eso. ¿No crees? ¿Qué crees? Está mal que destruyan algo con 1000 años de historia. Así. Aquí está, con sus pesas, o sea que sí hagan, pero no hagan. Acá acércalo para que lo Mira, aquí trae el gatito, super gato, super gato. Hay que pegarle el chongo. Sí, porque yo pensaba, Porque aquí sí está Starling, y yo pensaba que las trenzas de Starling estaban un poco flojas, pero no, las de ella están todavía más flojas que las de ella. O sea, sí se tardan en poner sticker. Esto no es de ella, lo siento. Está aquí está sus cosas de wow. Este es de la serie 2. Sí, ¿puedes escribir? Todas son de la serie 2, ¿verdad? No, esta no es de la serie, esta es de la serie 1, serie 2. Ah, sí. De la serie. Vamos a enseñarle que se me hace que la otra vez no lo enseñamos. Vamos a enseñar rápido si no se alcanza el tiempo de memoria. Aquí está. Miren.
Por atrás nos enseñan todas las Ever Dreamers y acá están todas las Ever Dreamers de cómics. Fiona y un montón de personajes. Se me hace que todas quieren a Miss Unicorn. Miss Unicorn. Y también está colorista. Espero que sí se vea. Es la de Dorados colorista. Nos vemos. Esto fue todo por el día de hoy. Ya acabamos con las Ever Dreamers, Ever Dreamers. Nos vemos. Hasta luego. Gracias por la invitación. Gracias. Adiós. Adiós.